من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, saya akan membacakan hadis daripada kitab Riyadhus Shalihin min kalami Sayyidil Mursalin yang disusun oleh Al-Imam Al-Hafiz Al-Faqih Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala dengan syarah Nuzhatul Muttaqin daripada para ulama di Syria, dan kita akan baca kitab Al-Fadail. Dan pada malam ini saya akan baca bab yang ke-180, bab Fadlu Qiraatil Quran, bab fadilat membaca Al-Quran. Sebab sebelum tu saya dah baca juga Riyadhus Shalihin tu di situ. Saya ingatlah dia berhenti. Jadi kira 50% depan dah kira dah habis lah. Kita baca lagi 50% belakang. Dalam hadis yang pertama, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala membawa hadis Abi Umamah. An Abi Umamah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati syafi'an li ashabi. Rawah Muslim. Daripada Abi Umamah radhiyallahu anhu katanya, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bacalah oleh kamu semua akan Al-Quran. Sesungguhnya Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat nanti sebagai pemberi syafaat kepada orang yang membacanya. An-Nuwas ibni Sam'an radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yu'ta yawmal qiyamati bil Qur'an wa ahli alladhina kanu ya'maluna bihi fid dunya taqdumuhu suratul Baqarah wa Ali Imran tuhajjani an sahibihima. Rawah Muslim. Dalam hadis yang kedua daripada An-Nuwas bin Sam'an radhiyallahu anhu katanya, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dibawakan pada hari kiamat nanti Al-Quran dan orang yang membacakannya, yaitu orang yang mengamalkan Al-Quran itu di dunia. Ia didahului oleh surah Al-Baqarah dan Ali Imran. Kedua surah ini akan bekerja terhadap orang yang mengamalkannya. Hadis riwayat Al-Imam Muslim. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, ada 11 hadis yang Imam Nawawi bawa. Saya bacakan 2 hadis terlebih dahulu. Yang mana dalam hadis yang pertama tadi, Rasul sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada kita, iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Bacalah oleh kamu akan Al-Quran. Sesungguhnya Al-Quran itu akan datang kepada kamu pada hari kiamat nanti bagi syafaat kepada orang yang membacanya. Jadi kita tu umat Al-Quran. Allah turun Al-Quran untuk kita, untuk dibaca oleh kita, untuk diamal oleh kita, untuk diperjuangkan oleh kita. Dan Quran akan nolong orang yang
orang yang memperjuangkannya. Minta maaf saya sebut. Alhamdulillah kini tu ramai orang mau anak-anaknya ngapal Quran. Sebagiannya atas satu dorongan yang pasti sahih dorongannya, yang menyatakan kita tu ada anak ngapal Quran, mak bapak konform masuk syurga walaupun nyasik macam Quran. Baguslah yang hantar anak ngapal Quran, tapi dirinya pun belajarlah Quran. Ya, yang pertama. Yang kedua, ada lagi satu kefahaman. Ya, cukuplah anak ngapal Quran, dia belajar ilmu dunia. Mak bapak dah banyak belajar ilmu dunia, si belajar Quran, begitulah anak belajar Quran, si belajar ilmu dunia. Dua-dua rugi dunia, rugi akhirat. Sedangkan Quran itu ilmu asas, yang mana dengan asas Quran lah kita lurus dunia. Mungkin saya ada ilmu Quran, saya ada ilmu dunia, ini kita nak lurus dunia. Si mungkin. Dan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, dalam hadis kedua lebih jelas lagi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut yu'ta yaumul qiyamati bil Qur'ani wa ahli. Allah akan bawakan hari kiamat kelak Al-Quran dan orang yang mengamalkannya, membacakannya. Didahului oleh apa? Surah Al-Baqarah dan surah Ali Imran. Apa sebab didahului oleh dua surah itu? Karena dua surah itu surah yang paling besar dalam Quran. Kami kita suka baca surah-surah tertentu yang lebih kecil daripada Al-Baqarah dan Ali Imran. Sedangkan fadilat Al-Baqarah dan Ali Imran itu jauh lebih besar daripada surah-surah yang lain. Saya ambil contoh senang bagi yang takut gila dengan nama itu. Takut bila sebut cerita itu semua siap untuk. Pun kita ambillah kata takut gila dengan nama itu. Tuhan sendiri takutnya itu ditakutnya. Dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada kita, rumah yang dibacakan surah Al-Baqarah, syaitan akan keluar daripada rumahnya dan dia akan masuk lagi ke dalam rumahnya. Jadi sekurang lah nak magal rumah dengan klik-klik. Nak magal rumah, cari tukang besi. Semuanya pasal besi di rumah. Ibu dicari tukang nak maca, nak boya, nak botuk, nanam dia, nanam tu. Ya, pakai langkah iblis dan syaitan untuk sama anak kita dalam rumah. Surah Al-Baqarah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut rumah yang dibacakan surah Al-Baqarah si akan dimasuki oleh iblis dan syaitan. Kecuali lah nak dalam rumah ya. Kami sama dengan yang sudah dua ya yang cerita lain. Ya, bang dan Al-Baqarah pun belum tentunya lagi. Ya, hadis yang ketiga saya simak. Ya, hadis ada sebelah sikit lagi baca. Ya. An Utsman bin Affan radhiyallahu anhu qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Daripada Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, katanya, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik kamu ialah orang yang mempelajari ilmu Al-Quran dan mengamalkan Al-Quran. Nabi menyebut orang terbaik man ta'allama Al-Quran, orang yang belajar Al-Quran. Apa itu belajar Al-Quran? Pertama, belajar baca Al-Quran. Setakat ni perlu kita bagus, setakat yang kita mampu. Ya, mudah lidah ya bengkok, tanahnya bengkok. Ya, sibuk pergi hospital, bola pemudahan sangatnya lurus. Sama tidak lidah orang Arab. Orang Arab pun sih semuanya bacaannya tepat makhrajnya. Dalam hadis yang keempat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut, alladzi yaqra'ul Qur'ana wa huwa mahirun bihi ma'as safaratil kiramil bararah. Walladzi yaqra'ul Qur'an wa yatataa'u fihi wa huwa 'alaihi syaqqun
lahu ajran. Orang yang membaca Al-Quran sedangkan dia mahir membacanya akan dibangkitkan bersama-sama dengan malaikat yang mulia. Orang yang membaca Al-Quran sedangkan lidahnya itu susah nak sebut. Ya tak. Bahasa kita senang terima. Lidahnya bebek. Lidahnya si bapa nak kena. Suruh kita Bismillah. Bismillah juga. Bahaya nanti kena. Bismillah. Bismillah lagi katanya. Tanahnya nasihat. Ya tak. Nabi nyebut. Dan orang yang membaca Al-Quran sedangkan lidahnya tadi ya tak. Dan dia sukar membacanya, Allah beri 2 pahala. Jadi daripada 2 hadis yang berikutnya, hadis ketiga dan keempat itu, Nabi nyuruh kita belajar Quran. Ya, belajar takat yang kita mampu. Sebab Al-Quran wajib dibaca dengan bertajwid. Takat ni tajwidnya benda-benda yang penting aja. Ya, sebutan makhrajnya betul. Ada bunyi. Ya, takatnya boleh beza antara zal dengan zai, ya maafkan aja lah. Ya, sin dengan sod, ya maafkan aja lah. Tapi mensod dengan kaf tukar, ayah susah nanti maaf lah. Ayah nang pelik benar lah. Ya, punya boleh idgham, boleh berdengung, tandanya boleh berdengung. Dia lupa nak dengung, nak hitung 2 harakat, 3 harakat, ya lihan yang khafi, maafkan aja lah. Ya, tu kita kadang-kadang kita nak pada orang yang pandai baca Quran tidak Ismail Hashim. Si dapat tak seorang ya aja. Atau tidak di Sarawak tu tidak Tuan Haji Ismail Wid. Ya, si dapat kita melawannya. Ya, kita baca takat yang kita mampu. Ya, nak jadi imam boleh tajwid sikit dah cukup. Kadang-kadang ada sebahagian dua kita fahamnya silap. Yang ada pun imam salah baca, ya, makmum batal semuanya. Padahal pun imam batal, makmum sih batal. Udah ditegur kitanya salah, masih buat kekal salah. Ini gaya kita nak mula. Sehingga kita pergi ke depan, tahu dah salah, tapi aku nak jadi imam. Ya, jadi ada sebahagian kelemahan yang wajar kita maafkan. Ya, tajwid benda wajib, belajarnya pun wajib, tapi atas kemampuan. Ya, baik. Seterusnya yang saya nak sebut, belajar Al-Quran ialah faham Al-Quran. Kita tu banyak bila program gini nak hafal Quran, gini nak belagu Quran. Tapi program ini nak mentadbir dunia dengan Quran, yang itu kurang gila. Ya, yang itu kurang gila. Yang nak nyalah guna Quran banyak. Ya, jadi masalahnya. Tak maaf saya sebut, saya hadir sembahyang Jumaat satu tempat tadi. Tak tahu tak telinga kita waktu khutbah itu. Barangkali sama. Saya tahu, saya sembahyang situ, ya yang confirm. Saya tahu apa khutbah di situ. Dalam khutbah yang bagus, diseru agar jangan nyalah guna mimbar masjid. Ya, jangan nyalah guna masjid-masjid untuk ceramah caci maki dengan orang, bagus. Ya, tapi sehingga menyebut masjid yang mula kerja kedaya sama dengan masjid Dirar, pada saya dia melampau. Nyebut masjidnya masjid orang-orang munafik, ia melampau. Ia amat melampau. Apatah lagi khatib sehingga nyebut perbuatan kedaya sama dengan perbuatan orang musyrik, ia terlalu melampau. Kita sama orang Islam itu jangan beranok banyak gila. Ya, jangan beranok banyak gila. Jangan salah sangka di antara satu sama lain banyak gila. Supaya Nabi nyebut khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allama. Sebaik-baik kamu ialah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Belajar Al-Quran itu, faham apa perintah Quran. Ya, faham bahawa masjid tempat orang Islam berkumpul.
Masjid tempat orang Islam belajar ilmu-ilmu agama. Masjid tempat orang Islam bersatu padu atas semua perkara. Ya, mun sidak diilir di benar kita, sidak diudu mau di benar sama. Tu sidak diudu si boleh, tak diilir boleh. Tu apa cerita? Sama juga hubungan ilir yang orang Islam. Ya, mana-mana pihak punya salah guna, kita wajib padanya minta maaf, tuan. Kita ceramah salah dasar. Undang-undang orang bukan situ dan bukan di luar. Jangan tak pada dalam masjid sih boleh, di luar boleh. Sama aja dosanya mengandung orang. Ya, dalam masjid, luar masjid sama aja dosanya. Soalnya tuan-tuan mungkin saya nak dalam minggu malam tu ada yang nak dengar saya nak melakar 3 benda bukan. Sebelum ditanya bagus saya melakar. Ya, jadi kita kasih dengar pada kita. Esok hari Christmas. Bukan saya nak ngomong. Saya cek baru tahu hari itu 24 hari bulan. Padahal esok 25. Bolehkah kita madah dengan orang Kristen selamat hari Christmas? Ya. Setakat nyebut selamat hari Christmas. Adakah kita untuk nyambut hari Christmas? Ya. Kalau hanya untuk jiran kita, ya, jiran tetangga kita, kawan-kawan kita, takkan ada selamat hari Christmas. Pada saya yang hanya ucapan biasa, tidak kita nyebut selamat pagi ini. Ya, tapi pun kita selamat hari Christmas, ya, kedung nak Christmas sama, kita pun pakai jadi Santa Claus sama-sama, ya sih boleh. Takkan nyebut padanya selamat dah kita nyebut orang tu maka selamat, ya aja. Ya, tapi mun kita nyambut sama-sama jadi makmumnya sama-sama, jadi makmumlah. Ya enggak masalahnya. Supaya saya baru-baru bila ada segolongan manusia coba ngemak suatu pandangan yang amat ekstrim, yaitu antara muslim dengan non-muslim si boleh bercampur. Mau bercampur menyebabkan seolah-olah kita reda dengan agama ya pandangan agama. Al-Quran ngajar kita. Supaya Nabi mana khairukum man ta'allama al-Quran mu'allama. Kita nak rujuk apa aja hukum hatam kehidupan tu, dia Quran, dia hadis Nabi. Quran itu selalu kita baca waktu maghrib. Surah yang dilema lah di sini-sini di Sarawak tu. Imam muda saya modal lagi bacalah surahnya. Ya, surah apa? Qul ya ayyuhal kafirun. Apa di ujungnya? Lakum dinukum waliyadin. Bagi kamu agama kamu, bagi aku agama aku. Kita nak nyambut Christmas, mana kata kita? Kami si nyambut, udah. Ya si boleh maksa kita nyambut. Oh, Tegal kita sekampung, setaman, senegara. Ya, semua anak jadi satu, ya semua. Ya, tapi kata kita nyambut Christmas, selamat kita nyambut. Kita si nyambut sama si sebab kami bukan orang Christmas. Laku ini kemudian aja. Ya, kita ada. Ya, kita bukan orang Kristen tu duduk di Taman Sukma. Si boleh nyambut Christmas. Sebab kami semua orang Islam. Saya sih tahulah ni mulut. Ada tak orang Kristen di situ? Ya. Katalah pun ada. Bolehkah kita melarangnya daripada nyambut? Si boleh Quran madah lakum dinukum waliyadin. Haknya. Tapi punya madah ngaku si masjid. Kami tu kami gila wanak Christmas. Kami nak nyewa masjid kita sekejap. Boleh sih? Ya sih boleh. Inilah Ustaz madah lakum dinukum dia ada haknya. Bila masuk bab ibadat, bila masuk bab akidah, saya dah langsung. Tapi dari sudut sambutan, hubungan kemanusiaan, muamalat, hubungan sesama insan, ya diberi ruang oleh agama kita. Lakum dinukum waliyadin. Kita mana sih? Kita orang duduk situ semua, tapi orang Islam
tidak ada paksaan di dalam memilih agama. Munya ada dalam agamanya, kita sebenarnya maksa kalau sih ngikut agama kami jaga tahu, ya bukan perintah Tuhan. Ya, tapi bila dia dah masuk Islam, nya mesti ngikut aturan sebagai seorang Islam. Tuan-tuan, disitulah kita nak dakwah Islam yang masuk. Ya, dakwah Islam yang masuk. Baik, dan ibu boleh selamat Christmas. Boleh sih kita pergi ngagak dengan hari Christmas? Ya, tak nak nabas di rumahnya sih tak ada masalah. Dan saya nyebut tadi jangan menyerupai sidang. Ya, hari Christmas nyambut Christmas pakai Santa Claus. Kita pun nak pakai Santa Claus surat ini ya seperti. Sebab ia lambang agama. Ya, main-main aja, Pak. Kalau mau main-main ada benda boleh main-main, ada benda boleh main-main. Takkan ada rumahnya yang hidang kita makan minum, ya saya tak masalah. Tapi ngikut caranya, ya seperti itu. Kedong best friend bila Christmas tu dah kita nak ikutnya Christmas. Jadi makmum sama pergi gereja awal pagi, ayah nangsi boleh langsung. Jadi mesti beza. Ini hubungan sesama manusia, toleransi hubungan sesama manusia dengan soal agama, soal akidah, soal ibadah. Saya pernah nyebut dalam masjid itu kalau saya sini tentang satu ketika dulu masalahnya. Ya, adalah apa namanya itu berlaku gempa dalam negeri kita. Helikopter gugur di Long Nampak, beberapa orang mati. Ya, CEO Sesco waktu ya termasuk korban, bukan Islam. Ya, pegawai-pegawainya nak ngabasnya. Ya, sidak pun bertanya, bolehkah kami ngabas? Saya ada, boleh. Apa masalahnya? Ya. Sudah mesin itu ada si boleh ngabas. Saya nanya, kita nak ngabas di sini. Ngabas dalam gereja. Lah ni kita ngabas dalam gereja. Dalam gereja lah. Saya nanya lah ni. Kata mimbarnya kah? Ya. Jadi makmumnya kah? Ya. Saya pada mau takat ngabas saja, saya ada masalah. Tapi mau ngabas waktu danya nyemayang, duduk sama di belakang, ya jadi makmum. Bila jadi makmum, kita paham aja lah, sibuk di-declare lagi, mudah jadi makmum lah. Ya. Tapi takat ziarah, menghormati, mengucapkan takziah, yang itu toleransi yang disuruh oleh agama. Dari sini kita dapat barang itu. Ya. Quran itu tadi ada halangan Nabi SAW. Satu hari Nabi duduk dengan para sahabatnya, mengkali di luar masjid. Ya, Nimba melintas di hadapan Rasulullah SAW. Jenazah orang Yahudi. Ya, waktu yang Nabi tinggal di Madinah, orang Yahudi pun ramai, bukan dikit-dikit. Ramai ada 5 bani. Ya, Bani Qaynuqa, Bani Nadir, Bani Mustalik. Ya, yang akhirnya adanya dihalau keluar oleh Rasulullah SAW. Ya, kerana adanya mengkhianati negara Islam Madinah waktu itu. Baik, waktu Nabi duduk di luar masjid, orang Yahudi musung jenazah orang Yahudi yang dah mati. Ya, nak lalu aja depan Nabi bangun. Para sahabat kata, ya Rasulullah, jenazah orang kafir, orang Yahudi, mahal tak bangun duduk. Tengah-tengah. Jadi itu tidak ya ada. Akan ada oleh Ustaz tak boleh makan tidak ya. Yang di nama dahulu kita nak kita nak kuat kita ya kena kita kena mudah. Ya, mudah Ustaz juga takut belaka siapa lagi berani belaka. Ya, jadi sahabat mana? Ya Rasulullah tu jenazah orang Yahudi orang kafir. Apa nak kita bangun? Nabi SAW menjawab, alaysat nafsan. Bukankah dia itu suatu nyawa? Bukankah dia itu manusia? Artinya selanjutnya manusianya layak untuk dihormati. Kakak bangun hormat pada orang. Ya satu perkara yang dibenarkan oleh agama. Sebab itu muslimin muslimat yang dirahmati Allah, bila ada orang menyebut perkara
yang coba menuduh orang-orang tertentu dengan fahaman yang banyak coba disebut itu fahaman pluralisme. Apa itu pluralisme? Ya. Pluralisme itu fahaman yang menyamakan semua agama. Artinya agama semua sama. Fahaman itu kufur sebenarnya. Si ada satu agama, ada semua agama sama kecuali agama Hindu dan Buddha. Ya, sebabnya pun si tahu itu oleh Tuhan dan disembahnya. Dia pun si tahu. Ya, agama lain semua madasi semua agama sama. Saya pernah duduk dengan orang Katolik. Banyak pun madasi ada keselamatan kecuali di bawah naungan Yesus. Banyak pun ada toleransi. Orang Protestan lagi teguh daripada orang Katolik. Orang Yahudi lagi teguh. Saya akan menerima mengakui agama lain. Ya, apa lagi agama-agama yang ada? Semuanya menyatakan daknya yang paling bagus. Dan Islam lebih-lebih lagi. Ya. Tiap-tiap maghrib, kita baca wirid, kita baca apa? Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang diterima di sisi Allah hanyalah Islam. Berarti anak lainnya si pakai. Anak lainnya si pakai. Jadi pahaman pluralisme itu nak menyatakan bahwa semua agama sama. Fahaman itu kita perlu hati-hati. Agar kita dapat beza toleransi menghormati agama lain dengan menyamakan kedudukan semua agama. Kita orang Islam bagi beriman, hanya kita orang Islam yang akan selamat pada hari akhirat. Wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan fala yuqbal minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sesiapa yang memilih agama selain daripada Islam, Allah si terima amalnya. Hari kiamat kelaknya termasuk orang-orang Yahudi. Allah sebut jelas dalam Quran. Untuk menyamakan si mungkin. Tapi menghormati daknya atas kepercayaan daknya, ya hak daknya. Ya, untuk menyamakan, ya si boleh diterima sama sekali. Apatah lagi kalau ada setengah yang menyatakan ada penemuan sains itu, sains itu dah membenarkan Quran. Sains membenarkan Quran, ke Quran membenarkan sains. Ini nak datang dulu. Ya, bukan hanya agama, dari ilmu keduniaan pun kita mesti lihat dari situ dia. Bahwa agama Allah Subhanahu wa taala, wahyu Al-Quran dan hadis Nabi semuanya maksum, mendahului semua yang ada pada diri manusia. Supaya tuan-tuan, fahaman pluralisme memang ditolak oleh Islam. Tetapi pluralis artinya manusia itu ada pelbagai. Ada manusia Allah bagi hidayah, ada manusia Allah beri hidayah padanya. Ya, satu hakikat yang perlu kita terima dan perlu kita hormati. Sebab itu muslimin muslimat yang dirahmati Allah, bila ada setengah manusia coba label orang yang mudah-mudahlah kita. Lihat balik apa kata Al-Quran, apa kata hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita di Malaysia tu, lebih-lebih lagi di Sarawak, kita ada banyak isu. Hendak sebelah ya lebih tekut kita kadang-kadang. Kali nak begini, sebelum tak nanya buat bagus saya makan awal buat. Ya, soal macam saya setuju orang bukan Islam jadi peguam syar'i di Mahkamah Syariah. Ya, Mahkamah Syariah itu untuk siapa? Undang-undang Allah itu untuk siapa? Untuk manusia. Manusia ya siapa? Ya, manusia Islam dan bukan Islam. Punya mau menerima undang-undang Islam. Boleh juga kita orang Islam sih mau. Ini kita minta ayat Al-Quran, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utuskan kamu Muhammad kecuali membawa rahmat untuk sekalian alam. Ini tak nakah. Ya, ini kita nakah. Masalah pandangan ekstrim yang menyatakan banyak si boleh duduk lebih atas daripada kita. Yang kita kerja di ofis gereja kita, orang bukan Islam ya apa khabar? Atau menteri kita bukan Islam ya apa khabar? Ya, perkara itu mesti lihat dari sudut yang lain. Kita mesti lihat gini usaha mendaulatkan undang-undang Allah. Sebab undang-undang Islam itu untuk semua orang. Ya, untuk semua orang.
sekiranya Islam, sekiranya bukan Islam. Modalnya memilih untuk ikut undang-undang Islam dan ada hak. Saya sebut peristiwa orang Yahudi dihalau keluar daripada Madinah oleh Rasulullah SAW. Ya, Bani Mustalik. Setelah dengan kalah dalam perang Ahzab, dan khianat pada Rasulullah SAW. Dan yang bersekongkol dengan orang kafir musyrik dari Makkah yang menyerang Madinah. Selesai daripada perang Ahzab, Rasulullah SAW balik ke rumahnya. Sampai dari pintu rumahnya, belum masuk rumah, Nabi Jibril menunggu. Ya, dengan baju perang masih di badannya, ya, pedang masih di tangannya. Kata Jibril alaihissalam, sepatutnya seorang Nabi balik daripada medan perang, sedangkan para malaikat belum balik ke perang. Nabi mana kesedia kita? Ya. Jibril menyatakan kita pergi ke arah timur. Maka dia pergi ngajak orang Yahudi yang khianat tadi. Hanya tahu setelah orang musyrik lari ke Mekah, dia mesti nyerang orang Islam lebih cepat sebelum orang Islam nyerangnya. Tapi Allah datangkan bantuan. Nabi pun ngajak si Yahudi. Dikepung lebih seminggu. Ya, akhirnya dengan nyerahkan. Bila dia nyerahkan adilnya Rasulullah SAW. Nabi nanyakan sidak Yahudi itu. Kita pilih dari kalangan orang Islam yang paling baik dengan kita. Orang Islam yang jadi kroni kita. Bahasa itu. Agar kita jangan duduk aku untuk bias kata Nabi. Untuk jadi hakim dalam perkara itu. Dan yang bermadah kami memilih Sa'ad bin Mu'az, sahabat Rasulullah SAW. Antara yang paling awal dari kalangan Ansar yang masuk Islam. Sa'ad bin Mu'az waktu yang cedera dalam peperangan. Maka diusung Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Mu'az itu kira bed lama sejak Yahudi Madinah itu berpuluh tahun. Tentunya hubungan cukup rapat, si akan zalim pada dia. Sa'ad bin Mu'az. Kata Sa'ad, bila yang ada orang Yahudi itu, ya, aku tu orang Islam kata Sa'ad. Aku mesti berhukum dengan hukum Allah. Tapi aku beri pilihan yang kita buat. Kita nak ikut hukum Quran atau hukum Taurat. Ya? Kata tidak. Kalau begitu kami ikut hukum Quran. Orang Yahudi memilih nak ikut hukum Quran. Tiba-tiba kita itu ada orang lain si boleh. Banyak si boleh baca Quran. Orang kata, kamu jangan dulu baca Quran buat Nabi sudah malas tu. Ada orang pilih itu manas, orang bukan Islam baca Quran. Saya pelik nak sejak tu. Macam nak dengan sejarah Nabi ya? Kali lah, ya lah kali kerajaan wajib belajar sejarah kali itu. Jadi Sa'ad bin Mu'az membuka Quran. Kata Sa'ad bin Mu'az, mengikut hukum Quran, orang yang khianat pada negara itu, hukumnya mati. Bukan hukum Quran, no. Dia colok dulu lah. Kami sih jadi mati hukum Quran. Bukan syarat. Oh, 56. Mata dah Tuhan nampak. Katanya kami simak ikut hukum Quran. Kami minta hukum Taurat. Ya, maka Sa'ad bin Mu'az yang lama bergaul dengan orang Yahudi yang membaca Taurat. Itu sikit lagi. Kita orang Islam jangan baca Bible. Kafir kita ada. Ya, sudah belajar Saint Thomas, Saint Joseph dulu hafal. Mesti percaya tanya kan tidak kuat Tuhan. Si dua tanya jadi kafir. Ya. Jadi Sa'ad bin Mu'az buka Taurat. Katanya mengikut hukum Taurat, orang yang khianat pada negaranya hukumnya mati juga. Jadi orang Yahudi dah boleh pergi ke sini. Ya. Sebab keadilan yang diberi oleh Islam itu keadilan untuk semua pihak. Sebab itu muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Bila kita sebut soal Al-Quran, soal hadis Rasulullah SAW, kita terpaksa berlaku adil, berlaku jujur. Sebab ya Quran. Sebab ya Quran. Kita sih boleh mana hukum zaman Nabi. Ini sesuai zaman kini itu sih dapat. Tidak ada
Satu anak melangkah. Itu akan mengatasi ketuanan bangsa itu. Lah, saya di Semenanjung terang saya setuju ketuanan ya, sama saya orang Lano. Saya sih mau diberitahu lah, saya mau komentar ini saya mau. Ya, sila jangan timbang perkara dalam urusan agama. Bila masuk urusan agama, dia apa kata Quran, dia apa kata hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Musik tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, agama kita jadi berkecamuk. Ya, agama kita jadi sipil itu. Ya. Sedangkan benarnya Islam itu, kekal aslinya Islam itu bergantung pada rujukannya. Apa sebab saya bergantung pada rujukannya? Allah Ta'ala jamin Al-Quran akan dapat diubah. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran itu, kata Allah, dan sesungguhnya kamilah yang akan memelihara ia daripada diubah oleh manusia. Quran akan berubah, yang merubah paham manusia. Bila paham manusia itu paham-paham lah. Ya, punya nak musim ayat dia kadang-kadang subhanallah. Mukjizat Al-Quran itu Allah Ta'ala beri mudah, semua orang boleh faham. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidzikri fahal min mudzakir. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, sesungguhnya kami sudah mudahkan Al-Quran itu untuk dipahami. Ada lagi yang masih paham tak? Sebab tuan-tuan, jangan takut baca Quran. Ya, ada setengah orang kita akan mana, saya belum pandai tajwid lagi. Ya, hukum izhar, berapa ini hukum izhar saya ingat nombornya 6 aja. Tapi berapa ini apa hukumnya saya ingat, saya perlu nak ingat dalam dia. Ya, yang penting kita baca, kita faham. Udah kita faham, kita amal. Udah kita amal, kita pertahankan dan perjuangkan. Quran itu bukan hanya untuk disimpankah di rumah kita ada Quran, ada. Apa ayatnya? Ayat 1000 dinar katanya. Ini bunyi ayatnya. Tak tahu orang pada ayat 1000 dinar. Satu dua nasi kaya-kaya hanya dapat 1000 aja. Coba nak minta milion dinar. Saya ada ayatnya. Kamu saya jaga Tuhan itu. Ya. Ayatnya saya ada kaitan dengan 1000 dinar, 2000 dinar pun. Ayatnya tentang ketakwaan, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sesiapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan bagi jalan keluar baginya. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan Allah akan beri rezeki kepada dia daripada arah yang dia tidak ketahui, yang dia tidak sangka-sangka. Artinya sepatutnya ayat Quran bukan hanya nak gantung di dinding, tapi untuk difaham, untuk diamal, untuk diperjuangkan. Itu bukan main ke ayat 1000 dinar lah kedai makan. Ya, tapi dengki dengan orang sebelah. Ayat tek madah Allah akan beri rezeki kepadanya, tapi dengki dengan orang sebelah. Punya dengki dengan orang sebelah apa habarnya? Artinya si reda Allah beri rezeki banyak dia dengannya. Apa kena tak kedai tak sidaku, ialah sidak hantar santo rasanya. Mintaknya tahu kan nama santo santo ya. Mungkin apalah faedah ayat Quran juga di dinding itu. Sebenarnya tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kitab suci yang Allah Ta'ala turunkan pada kita, Al-Quran itu fadilatnya bukan hanya baca nak dapat pahala. Membaca nak dapat pahala sikit kila kita dapat. Ya, fadilatnya lebih daripadanya. Fadilatnya untuk kita faham Quran, untuk kita amalkan Quran, untuk kita perjuangkan Al-Quran. Sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ya, satu kabilah luar daripada Madinah, pergi ke Masjid Nabawi, masuk Islam. Nabi pun nanya tu kami yang tua-tua dan ada seorang dua yang muda remaja. Nabi pun mengajar beberapa ayat Quran pada mereka. Nak tua-tua tu tidak biasalah, saya dah nyebut tadi, lidahnya dah bengkok. Jadi macam Quran siapa bagus, walaupun orang Arab. Jadi yang muda tu pandai. Maka Nabi Madah okey dah jatuh nanti jadi imam. Balik sudah ke kampung sudah.
Bila balik yang budak tu jadi imam. Mula-mula dia nyasuk lah imam budak ada. Ya. Tapi dia pelik. Tiap kali nyatuk jadi imam, lekat Fatihah sebelumnya macam surah lain, nya macam Qul Huwallah. Kali si paham nak tua-tua tu. Dan maaf, bukan tua situ, tak zaman Nabi tu. Ya. Pergi dan yang Madinah, komplain dengan Nabi. Jadi cerita bang komplain imam tu bukan cerita dia tu banyak. Masalah daripada awal. Ya, komplain dia dengan Nabi. Kata dia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kita dah nanti seorang dari imam kepada kami. Tapi kami pelik. Tiap kalinya lepasnya macam Fatihahnya mesti macam Qur'an. Ya. Bila dia macam Qur'an, pasal punya macam surah lain. Kami nyuruhnya nukarnya si mau. Nabi yang contoh seorang yang paling adil sekali. Itulah imam budak. Nabi nanya, apa kena kau tiap kali lepas macam Fatihah kau baca Qur'an, baru kau baca surah yang lain? Jawapan dia, sahabat budak cukup mudah. Ya. Aku suka dengan surah. Maka apa jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, mudah-mudahan Allah memasukkan kamu ke dalam syurga karena kamu cinta kepada surah itu tadi. Subhanallah. Ya, dia baru cinta dengan surah Qul Huwallah ya. Belum lagi dengan keseluruhan Al-Quran. Sebab itu tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita baca Quran untuk kita amal. Kita baca Quran untuk kita perjuangkan. Mula ada orang madaish, si boleh tidak ya kok. Kita madah Quran ada boleh. Ish, ya kata Quran. Orang pilih itu ada si boleh. Kita nak ada orang tidak ya. Ya. Ini kita nak ada. Terpaksa di bank lah itu lah. Coba kau hitung dulu buku iman berapa. Ada si percaya kepada kita. Ada si percaya kepada Al-Quran. Mungkin kita si percaya dengan satu ayat Quran saja, apa jadi kita? Ya. Supaya kita bila berdepan dengan nas Al-Quran, kita mesti ikut. Kita mesti taat. Saya sebut lagi satu kisah. Ya. Saya tahu Imam Ahmad tadi nak azan. Tapi saya buka soalnya. Saya baca masuk sana. Zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, Pak Nakamnya, ya, saat di Nabi Waqqas radhiyallahu anhu, kalau silap saya, ini ada satu kebun. Madinah itu tanahnya agak berbukit, kawasan kebun kurma. Ya, jadi ada seorang jiran, kebun yang seorang tu di atas, kebun yang seorang lagi di bawah. Ya. Bila turun hujan, tentu air turun dari atas. Oleh pemilik kebun di atas, lingkahnya benteng, nahan air. Saat berdebas dapat air. Menghalilah, ataupun mungkin niatnya bagus. Nya nak mati air ya, menurut debah mati pandai-pandai lah jadinya. Jadi nak kebun pada debah bukit, kita komplain dengan Nabi. Kata Nabi SAW kepada pemilik kebun yang di atas, ya kau mesti buka benteng, biar orang lebah pun dapat air. Kata hamba Allah tu boleh ya Rasulullah. Ya kebun aku, bukan kebunnya. Air yang turun di tanah aku, bukan turun di tanahnya. Allah Ta'ala turun wahyu. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasulahu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Tidaklah patut bagi lelaki mukmin dan wanita mukminah apabila Allah dan Rasul sudah memutuskan suatu keputusan, tiba-tiba dia memilih keputusan yang lain. Subhanallah. Kalau hal kebun Allah negur, si boleh mantah apa katanya. Mau hal kebun. Ini hal agama. Ini hal hari akhirat. Tiba-tiba kita nak bantah kalam Allah dan kalam Rasulullah SAW. Jadi tuan-tuan, saya rasa ya ajaklah
mukadimah ceramah saya di situ. Insyaallah saya akan selalu ceramah di situ. Menjidat masjid dibuka dan tuan-tuan jadi nak mendengar, jadi saya buka sedikit ruang untuk soal jawab. Baik, soal nyentuh Al-Quran dalam keadaan berhadas. Ya, para ulama empat mazhab sepakat menyatakan bahawa apabila kita nak menyentuh Al-Quran, kita mesti ada wudu. Ya, cuma beberapa ulama mazhab Syafi'i menyatakan kalaulah Al-Quran yang tadi ada tafsiran ataupun ada terjemahan, ataupun dalam mushaf Al-Qurannya ada lain daripada tulisan-tulisan Al-Quran, maka boleh pegang. Ya, tapi dalam padaya sekalipun, ya, para ulama mazhab Syafi'i hanya beri ruang sebenarnya bagi kita yang berhadas untuk menyentuh Al-Quran. Ya, sekiranya sentuhan itu berlapis, maka boleh disentuh. Ya, apa sebab berlaku khilaf tidak tu di kalangan para ulama? Ya, para ulama khilaf dari sudut memahamkan ayat Al-Quran, la yamassuhu illa al-mutahharun. Ya, tidak boleh menyentuh Al-Quran itu kecuali orang-orang yang suci. Ya, sebagian besar ulama tafsir menyebut yang dimaksudkan orang-orang yang suci itu ialah para malaikat. Ya, tetapi mazhab Syafi'i dalam perkara itu yang lebih ikhtiyar, yang lebih berhati-hati. Yang dimaksudkan bersuci di situ katanya ialah orang yang tidak berhadas, baik yang berhadas besar ataupun berhadas kecil. Soal menyentuh mushaf Al-Quran. Ya, jadi timbul cerita yang kita sebut tadi. Cuma kadang-kadang masalah itu lagi besar. Jadi kepada orang yang sedang berhadas, boleh siknya baca Quran. Ya, boleh siknya baca Quran. Pada saya punya baca daripada mushaf. Ya, jumhur ulama menyatakan sih boleh bagi orang yang berhadas. Tetapi bagi yang hafal ayat Al-Quran tadi, ya, maka boleh untuknya membaca. Walaupun ulama mazhab Syafi'i ada teknikal dalam perkara itu. Katanya boleh baca dengan niat zikir. Pada saya ngasih niat zikir, kasih zikir. Kami memang membaca Quran untuk ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, mungkin kita berhadas, kita nak baca ayat yang kita hafal dan kita ingat, tidak ada masalah. Ya, terlebih lagi kalau wanita haid. Ya, bila haid dalam Quran, boleh baca Quran, boleh. Nifas lagi lama sampai 40 hari. Ya, dia yang datang buyangnya, bila ada ayat kursi, si baca Allah, si baca apa, si baca. Ya, jadi dalam keadaan kita berhadas, ya, kita ada ayat-ayat yang kita hafal, bacalah. Ya, karena Al-Quran itu mendatangkan rahmat, menjauhkan syaitan, menjauhkan gangguan, ya, segala makhluk-makhluk, ya, yang boleh mengganggu kita. Wallahu a'lam, kita azam saja. Sebenarnya nak berhenti apa? Tekan. Biasa tekan lagi lah. Lalu saya dah. Nah, kalau saya dah salah awak. Awak jangan kata tu salah awak. Ibu kelak jap. Tanya lah nak. Sebenarnya nak bos. Tanya terus.